Sveiki gyvi. Lietuvos ir Lenkijos prezidentai aplankė tarptautinės karinės pratybas Suvalkų koridoriuje, Narsusis Grifonas, ir dabar pradedame bendrą prezidentų spaudos konferenciją. Iš pradžių išklausysime prezidentų pasisakymus, o tada bus laiko atsakymams į žurnalistų klausimus. Pradėti kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Labą dieną, Jūsų ekscelencija, gerbiamas Lenkijos Respublikos prezidentė, mielas draugė Andžejus Duda. Tikrai smagu pasveikinti Jūs Lietuvoje tokia išskirtinė proga. Šis vizitas susijęs su mūsų bendromis pratybomis, kuriomis ketiname rengtis Suvalkų koridoriaus gynybai ir skiriame ypatingą dėmesį šiai strateginiai vietai. Tai tik tai dar kartą pademonstruoja, kokios artimos mūsų šalis, kokie artimi ir stiprus sąjungininkai mes esame ir kaip mūsų bendradarbiavimas įvairiose gyvenimo srityse vis labiau persikelia ir į karinio bendradarbiavimo sritį. Šiandien dalyvavome Brave Griffin 24 pratybose ir jos apima įvairias kariuomenės rūšis, taktinės pratybos, kuriomis numatyta ginti tam tikrą teritorijos ruožą ir kurios įvyko tikrai labai sklandžiai ir pademonstravo ne tik tai Lenkijos ir Lietuvos, bet taip pat ir kitų šalių, kitų sąjungininkų, Jungtinių Amerikos valstijų, Portugalijos pasirengimą dirbti kartu, sąveikauti ir siekti optimalių rezultatų. Dvišalio susitikimo metu tikrai su gerbiamu prezidentu turėjome galimybę kalbėti apie dabartinės aktualijas. Man buvo įdomu išgirsti neseno įvykusio vizito į Jungtinės Amerikos valstijas atgarsius ir, sakykime, jo vertinimus tam tikros situacijos. Taip pat labai svarbu buvo sužinoti Lenkijos prezidento nuomonę dėl Sakartvelo įvykių, kadangi praėjusiam dienomis turėjau kaip tik pokalbį telefoninį su Sakartvelo prezidente ponia Zurabišvili ir deja tie įvykiai, įstatymų pakeitimai, kurie ten yra numatomi, jie akivaizdžiai demonstruoja, kad mūsų artima šalis Sakartvelas neartėja, o tolsta nuo europinių idealų ir tikrai sudaro kliūčių toliau sklandžiai eiti eurointegracijos keliu. Todėl turime tai reaguoti. Dzień dobry, Wasza Ekscelencja, prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, drogi przyjacielu Andrzeju. Pragnę powitać, panie prezydencie, na Litwie. Pana wizyta to kolejny dowód na to, że jesteśmy bliskimi sojusznikami i partnerami strategicznymi. Dziś wspólnie obserwowaliśmy działania żołnierzy litewskich i polskich w ramach międzynarodowych ćwiczeń taktycznych szczebla brygady Brave Griffin, w którym też brali udział żołnierze z innych krajów członkowskich NATO, Portugalii i USA. Na dwustronnym spotkaniu omówiliśmy kwestię obronności bezpieczeństwa regionalnego, wzmocnienia relacji dwustronnych. Cele tych ćwiczeń są nie tylko militarne. Postawiono tu na umiejętność współdziałania, wzajemnej koordynacji podczas wspólnych działań wojskowych i operacji obronnych w korytarzu suwalskim, obszarze geograficznym ważnym dla NATO i całego regionu. Również podczas spotkania omówiliśmy trudną sytuację w Gruzji, dziejące się niedobre rzeczy, które zakłócają drogę Gruzji ku integracji europejskiej. Taip pat kalbėjome ir apie galimą mūsų bendradarbiavimą gynybos pramonės srityje. Žinome, kad mūsų pietinis kaimynas Lenkijos Respublika tikrai yra pavyzdys, kaip reikia atliepti toms geopolitinėms rizikoms, kurios kyla aplink mus. Ir jūsų pavyzdys 4% bendrojo vidaus produkto gynybos finansavimo yra tikrai įkvepiantis visiems mums. Nepaslaptis, kad Lietuvoje prasidėjo socialinė iniciatyva, kurią inicijavo verslo bendruomenė
siekti 4 procentų bendrojo vidaus produkto finansavimo. Ir šiuo metu Lietuvoje labai intensyviai diskutuojame apie tai, koks galėtų būti didesnio gynybos finansavimo finansinių šaltinių klausimo sprendimas. Podziwiamy Polskę jako przykład w obszarze bezpieczeństwa i obronności, która inwestuje w obronność ponad 4% PKB. Podobna dyskusja wynikła również w społeczeństwie litewskim, inicjatywa rzędu 4% wydatków na obronność. Obecnie toczy się dyskusja nad źródłem pozyskania tych środków. Konkrečiai kalbėjome apie HIMARS sistemas, kadangi tiek Lietuva, tiek Lenkija ketina įsigyti šių sistemų, jau įsigijo, tačiau ketina ateityje įsigyti dar daugiau. Ypatingai turint omenyje, kad Lenkija turi ir planų gaminti amuniciją, mes norėtume bendradarbiauti ir mano pasiūlymas buvo būtent ta linkme, kuriant regioninį logistinį centrą ir be jokios abejonės, jeigu būtų bendri pirkimai raketų, galėtume dalyvauti bendruose pirkimuose. Tai būtų tikrai labai konkretus pavyzdys, kaip galima mūsų tamprius karinio bendradarbiavimo saitus pernešti į naujas sritis. Omówiliśmy również możliwości rozszerzenia rozwoju współpracy obronnej w obszarach zdolności artylerii rakietowej HIMARS. Polska nabywa te systemy, również nabywa je Litwa, więc omówiliśmy kwestię wzmożonej współpracy w zakresie logistyki i pozyskiwania amunicji do tych systemów artylerii rakietowej. Myślę, że to jest pole do naszej elastycznej i prężnej współpracy w tym zakresie. Na ir pabaigoje kalbėjome apie artėjantį NATO viršūnių susitikimą Vašingtone. Iš tikrųjų labai svarbu, kad tas tempas arba ta dinamika, kurią mes įgijome Vilniaus viršūnių susitikime, būtų tęsiama ir Vašingtone. Ir kalbėjome tiek apie Ukrainos perspektyvas, bet ypač kalbėjome apie tai, kad mes tikrai turime suvokti situacijos rimtumą ir tie 2 procentai kaip grindis gynybos finansavimo, apie ką mes sutarėme Vilniaus viršūnių susitikime, kad tai jau iš esmės nebeatliepia šiandieninių mūsų ambicingų poreikių ir turėtume dar aktyviau ir energingiau raginti partnerius didinti krašto apsaugos finansavimą, nes tokios yra šiandien realios ir turint omenyje, kad Rusijos grėsmė yra ilgalaikė grėsmė, tiesiog nėra kito kelio, kaip tik tai stiprinti mūsų saugumą mūsų pačių pastangomis. Omówiliśmy również perspektywy szczytu NATO w Waszyngtonie i wdrażanie decyzji ze szczytu NATO spotkania na najwyższym szczeblu w Wilnie. Jesteśmy zgodni, że ów poziom zakreślony na poziomie 2% PKB jest w obecnych dynamicznych i skomplikowanych czasach niewystarczający, więc musimy działać wspólnie na rzecz przekonania partnerów w NATO do zwiększenia wydatków na obronność. Dar kartą dėkoju, gerbiamas prezidente, mielas Andžejau, už šį vizitą. Turbūt tai yra tikrai pavyzdiniai santykiai kaimininių valstybių, kuriais galime tik tai pasidžiaugti. Šiais laikais, kuomet yra priešų, strateginių priešų ir visokių kitokių varžovų, tokie puikūs, idealūs, netgi sakyčiau, gal skambės labai iššaukiančiai, tačiau sakyčiau, net idealų santykiai ir tarp Lietuvos ir Lenkijos demonstruoja tikrai mūsų tautų artumą ir aš manau, kad mes dar neišnaudojame viso potencialo mūsų galimo bendradarbiavimo. Mes turime daug planų ir ekonominio bendradarbiavimo srityje ir laukiame Lenkijos bankų ateimo į Lietuvą. Žinau, kad diskusijos šiuo klausimu jau yra labai toli pažengusios. Tad ačiū Jums už šitą vizitą ir aš su nekantrumu laukiu mūsų kito
kitos vizito stotelės. Kartu su prezidentu vyksime į Kauną, dalyvausime Europos idėjos konferencijoje ir kalbėsime apie šiandienos ir rytojaus Europą mūsų akademiniam jaunimui. Szanowny Panie Prezydencie, drogi przyjacielu Andrzeju, niezwykle się cieszę z tej wizyty tu, która demonstruje nasze wspaniale, wręcz idealne, być może to zabrzmi zbyt kontrowersyjnie, ale doskonale relacje między naszymi bratnimi narodami. Myślę, że wiele jeszcze kwestii mamy do omówienia, zarówno współpracy gospodarczej. Podejmowany jest temat przyjścia polskich banków na Litwę, ale to będzie okazja do kolejnych rozmów, które niebawem też będziemy mieli ku temu okazję w Wilnie, w Kownie na konferencji The Idea of Europe. Dėkojame. Dabar žodį tarti kviečiame Lenkijos Respublikos prezydentą Andrzej Duda. Ekscelencjo, wielce szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, chcę bardzo podziękować przede wszystkim Panu Prezydentowi Gitanasowi Nausedzie za zaproszenie do Kowna i ćwiczenia po to, by móc razem być świadkami wspólnej służby i pracy naszych żołnierzy. To jest bardzo ważne ćwiczenie. Chcę z całą mocą podkreślić, że stanowi ono dowód na to, że polscy żołnierze są gotowi do tego, by przyjść w razie potrzeby swojemu litewskiemu sojusznikowi i sąsiadowi z pomocą. Dziękuję też żołnierzom 15. Brygady Zmechanizowanej z Giżycka za to, że są tutaj obecni, biorą udział w tym ćwiczeniu. Proszę Państwa, to ćwiczenie Brave Griffin jest jak gdyby, można powiedzieć, w jakimś sensie kontynuacją ćwiczenia Dragon 24, w którym uczestniczyliśmy niedawno z Panem Prezydentem. Być może Państwo pamiętacie, obserwowaliśmy przekraczanie przez wojska sojusznicze Wisły w Polsce z zachodu w kierunku wschodnim, właśnie po to, by w razie czego jednostki sojusznicze były w stanie stanąć do obrony Przesmyku Suwalskiego, najbardziej dzisiaj chyba strategicznego miejsca na całej mapie Europy, jednego z całą pewnością z najbardziej strategicznych miejsc na świecie. Miejsca, które dzisiaj niestety trzeba sobie powiedzieć jasno, jest w potencjalnym zagrożeniu. Od 2001 roku obserwujemy bowiem tutaj w tym obszarze hybrydowy atak ze strony reżimu białoruskiego zarówno na polską, jak również na litewską granicę. Gerbiamas prezidente, gerbėmieji, širdingai dėkoju už galimybę būti šiandien čia ir stebėti šitas bendras mūsų sąjungininkų pratybas, kad kartu liudytume lietuvių, lenkų ir sąjungininkų karių pasiryžimą kartu bendromis jėgomis ginti šio regiono saugumą ir įrodytume, kad lietuvių, lenkų ir sąjungininkų kariai yra pilnai tam pasiruošę. Šiandienos pratybos buvo tikrai geras to įrodymas pasiruošimo. Labai džiaugiuosi, kad ir 15-oji mechanizuota brigada iš Gižicko čia dalyvavo ir taip pat pademonstravo puikius savo sugebėjimus veikti sinergijoje kartu su sąjungininkų kariais. Brave Griffin pratybos tęsia Dragon 24 pratybas, kuomet iš Vyslos, kuomet Lenkijoje kartu su prezidentu stebėjome, kaip iš Vyslos sąjungininkų kariuomenės keltųsi į rytus, kad galėtų apginti Suvalkų koridorių, kuris šioje šiandieninėje situacijoje yra esminis, nepaprastai strateginė teritorija ne tik tai Lietuvai ir Lenkijai, bet taip pat ir visai Europai, o gal ir visam pasauliui. Kadangi, kaip žinia, nuo 2021 metų stebime hibridinės atakas iš Baltarusijos teritorijos nukreiptas tiek į Lietuvą, tiek į Lenkiją, tiek į šio regiono šalis. 3 lata, można powiedzieć, z różną intensywnością, ale okresowo bardzo intensywnie trwa ta hybrydowa presja na granicę. Odczuwa to zarówno Polska, jak i Litwa, odczuwa to także Łotwa. Niedawno był także i atak na granicę Finlandii.
Wiemy o tym wszyscy i w związku z tym nie ma żadnych wątpliwości, że dzisiaj ten obszar przesmyku suwalskiego jest terenem szczególnie zagrożonym. Tą presję hybrydową, migracyjną na nasze granice oczywiście jesteśmy w stanie odeprzeć przy pomocy naszych funkcjonariuszy Straży Granicznej wspieranych przez wojsko, ale rzecz jasna nie mamy żadnych wątpliwości, że jest to testowanie naszych zdolności reagowania, że jest to testowanie naszych zdolności obronnych. Dlatego to dzisiejsze ćwiczenie, które pokazuje czysto militarną gotowość naszych wojsk do obrony tego obszaru Europy i państw NATO, ma znaczenie ogromne, jeżeli chodzi o także i element odstraszający, zniechęcający do potencjalnego atakowania. Dlatego cieszę się bardzo, że w tym ćwiczeniu nasi żołnierze mogli brać udział razem. Myślę tutaj o żołnierzach polskich i litewskich, ale cieszę się również bardzo z tego, że byli także i inni nasi sojusznicy, jak Państwo widzieliście, żołnierze Armii Stanów Zjednoczonych, żołnierze Armii Portugalskiej. To jest klasyczna współpraca i klasyczne zgrywanie procedur i umiejętności pracy żołnierzy w ramach działań sojuszniczych Sojuszu Północnoatlantyckiego, więc to ćwiczenie z całą pewnością było ważne. Dla nas w Polsce ono miało jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, a mianowicie relokację grupy batalionowej 15. Brygady Zmechanizowanej z jej macierzystej jednostki tutaj na Litwę, co musiało nastąpić w szybkim tempie, nie tylko sami żołnierze, ale jak Państwo widzieliście również i wozy bojowe, a więc całe ich wyposażenie potrzebne do podejmowania interwencji obronnej musiało się tutaj w szybkim tempie na Litwę przemieścić, co jest oczywistym elementem także i treningu właśnie do tego, by w razie potrzeby móc taką akcję szybko przeprowadzić. Jau 3 metus stebime intensyves hybridinės atakas, nukreiptas ir prieš Lenkiją, ir prieš Lietuvą, ir prieš Latviją, o taip pat neseniai ir prieš Suomijos teritoriją. Taigi nepaprastai svarbu yra tai, kad pratybose yra mokomasi, kaip reikėtų apginti Suvalkų, šį labai jautrų regioną, Suvalkų koridorių. Jaučiame spaudimą, taigi tas bendros pratybos rodo, koks svarbus būtų bendradarbiavimas ir pasienio tarnybų su kariuomenės pajėgomis, kadangi tos hibridinės atakos šalia sienos, sienų abiejų šalių teritorijų yra vykdomos. Tai buvo nepaprastai svarbu ištestuoti. Taip pat ir nepaprastai svarbu parodyti NATO sąjungininkų pasirengimą atremti galimas atakas ir vykdyti atgrasimo politiką, rengtis tai atgrasimo politikai. Labai džiaugiuosi, kad šiandien pratybose dalyvavo ne tik tai Lenkijos ir Lietuvos, bet taip pat ir sąjungininkų, Jungtinių Amerikos valstijų ir Portugalijos kariai. Tai yra klasikinis NATO sąjungininkų šalių bendradarbiavimas, saugumo užtikrinimo ir atgrasimo politikai būtinas. Mums Lenkijoje taip pat dar labai svarbu, kad buvo treniruojamasi, kaip vyktų ir dabar tai buvo realiai vykdomas Lenkijos karinio vieneto 15-osios mechanizuotos brigados iš Gižicko, iš Lenkijos perkelimas, logistinis relokavimas iš Lenkijos teritorijos ir karių ir visos reikiamos technikos į Lietuvos teritoriją. Tai grėsmės atveju turėtų vykti labai greitai ir dabar tai buvo puikiai treniruotė, kaip buvo galima ir kaip tai buvo įvykdyta. W związku z tym chcę bardzo podziękować panu prezydentowi, przede wszystkim Gitanasowi Nausedzie jako gospodarzowi, ale także i oczywiście wszystkim generałom, oficerom i żołnierzom odpowiedzialnym za przygotowanie i przeprowadzenie tego ćwiczenia. Chcę podkreślić, jak Państwo zresztą widzieliście, ćwiczenie odbyło się znakomicie. Także przygotowanie do tego, żeby nam przedstawić zakres i przebieg tego ćwiczenia było bardzo obrazowe i w związku z tym bardzo czytelne. Wszystko jest przygotowane bardzo starannie. Bardzo, bardzo dziękujemy, panie prezydencie, za tak znakomite przygotowanie tego ćwiczenia i tego dzisiejszego spotkania. Taigi labai norėčiau padėkoti ir jums, gerbiamas prezidente, kaip šeimininkui ir visiems generolams, vadams, kariams, visiems dalyvavusiems šiose pratybose, šiose nepaprastai sėkmingose pratybose.
Ir norėčiau taip pat padėkoti už puikų parengimą ir pademonstravimą praktiškai, vaizdingą ir tikrai labai aišku, labai išskaitomą aiškiai, kuris mums tikrai labai padarė didelį įspūdį. Dar kartą labai Jums už tai dėkoju. Proszę Państwa, odbyliśmy także z Panem Prezydentem spotkanie w formule bilateralnej, dwustronnej polskiej i litewskiej delegacji. Przed chwilą Pan Prezydent przedstawił przed momentem podstawowe zagadnienia, które omawialiśmy. Ja dodam tylko, że również przedstawiłem Panu Prezydentowi przebieg rozmów, które prowadziłem w trakcie mojej ostatniej wizyty w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie, gdzie, jak Państwo wiecie, uczestniczyłem w Zgromadzeniu Organizacji Narodów Zjednoczonych w sesji dotyczącej zrównoważonego rozwoju. Mówiłem zatem o zrównoważonym rozwoju również z punktu widzenia doświadczeń naszych tutaj w Trójmorzu. Rozmawiałem z sekretarzem generalnym Organizacji Narodów Zjednoczonych. Rozmawiałem również w Stanach Zjednoczonych na marginesie sesji dotyczącej zrównoważonego rozwoju z wicepremierem Jordanii na temat sytuacji na Bliskim Wschodzie, w strefie Gazy i rozmawiałem oczywiście również z panem prezydentem Donaldem Trumpem. Jak Państwo wiecie, miałem spotkanie i jednym z tematów, które w trakcie tego spotkania zostały poruszone, była kwestia Ukrainy, sytuacji na Ukrainie, dlatego że pan prezydent Donald Trump mnie o to pytał, więc przedstawiłem tę sytuację. Następnie byłem w Kanadzie i tam przede wszystkim spotkałem się z panem premierem Justinem Trudeau, z którym również rozmawialiśmy o kwestiach bezpieczeństwa, zbliżającego się szczytu NATO. Przebieg tych rozmów przedstawiłem panu prezydentowi. Taip pat turėjome galimybę dvišaliame susitikime prieš keletą minučių su gerbiamu prezidentu ir komanda aptarti esminius aktualius šiuo metu klausimus. Pagrindinius jau gerbiamas prezidentas paminėjo. Aš iš savo pusės norėčiau tik tai pasakyti, kad pristačiau neseniai vykusio savo vizito Jungtinėse Amerikos valstijose ir Kanadoje, kur dalyvavau Jungtinių tautų sesijoje skirtoje plėtrai bendradarbiavimo, taip pat mūsų atžvilgių ir Trijų jūrų iniciatyvos sėkmingai tampriai plėtrai svarbius klausimus. Bendradarbiavau ir su generaliniu sekretoriumi Jungtinių tautų, kur pabrėžiau mūsų regiono tos plėtros svarbą. Taip pat teko pasikalbėti ir su Jordanijos vicepremjeru, aptarti situaciją Gazoje, vakarų krante, artimųjų rytų situaciją. Taip pat nepaslaptis, kad susitikau ir su prezidentu ir galimu kandidatu į prezidentus Jungtinių Amerikos valstijų Donaldu Trumpu. Čia kalbėjomės pagrindę apie Ukrainos situaciją, pristačiau iš mūsų perspektyvos situaciją Ukrainoje ir jų pagrindinės grėsmės ir poreikius, o taip pat Kanadoje teko susitikti ir bendrauti su premjeru Justinu Trudeau ir aptarti NATO bendradarbiavimo galimybės ir plėtrą. I wreszcie, proszę Państwa, omówiłem z panem prezydentem kwestię propozycji, którą zgłaszam od miesiąca, którą po raz pierwszy przedstawiłem w Waszyngtonie w pierwszej połowie marca panu prezydentowi Joe Bidenowi, jak również i przedstawicielom amerykańskiego Kongresu, propozycję tego, by członkowie NATO zdecydowali o podniesieniu limitu wydatków na obronność z obecnych 2 przyjętych w 2014 roku do minimum 3% PKB w każdym z państw Sojuszu Północnoatlantyckiego. Tak jak powiedziałem, miesiąc temu przedstawiłem tą propozycję panu prezydentowi Bidenowi i przedstawicielom obu izb Kongresu. Teraz w trakcie mojego pobytu w Kanadzie rozmawiałem na temat tej propozycji również z panem premierem Justinem Trudeau. Zresztą Kanada realizuje w tej chwili podwyższenie swoich wydatków militarnych, więc jest to pewna tendencja, którą można obserwować dzisiaj w wielu państwach NATO i chcę wyrazić satysfakcję, że ona taka jest. Litwa też podnosi w ostatnich latach swoje wydatki militarne, one już prawie że sięgają 3% w tej chwili, więc ten próg 2% dawno przekroczyła,
ale uważam, że państwa NATO powinny podjąć decyzję o oznaczeniu limitu wydatków na minimum 3% swojego PKB wobec, proszę Państwa, niewątpliwie agresywnej polityki Rosji. Rosja się militaryzuje, w tej chwili przestawiła swój przemysł zbrojeniowy na produkcję wojenną. Wiemy to już znakomicie, będzie się prawdopodobnie zatem zbroiła nadal i uważam, że potrzebna jest adekwatna i zdecydowana odpowiedź ze strony państw NATO po to, by wzmocnić element odstraszania. Po to, żebyśmy budowali nasz potencjał militarny nie w celu walki, tylko po to, by właśnie nie trzeba było walczyć. Po to, by ten potencjał był wystarczający, by nikt się nie odważył nas zaatakować. Rosja przekonała się na Ukrainie, jak ogromna przepaść w sensie technicznym dzieli to, czym dysponuje Rosja, od tego, czym dysponują państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego. Nie ma porównania dzisiaj pomiędzy rosyjską techniką wojskową a techniką wojskową, którą dysponują państwa NATO. Jeżeli będziemy mieli tej infrastruktury wojskowej wystarczająco dużo i wystarczająco dużo żołnierzy, żeby było wiadomo, że jesteśmy w stanie odeprzeć każdy atak, to ten atak po prostu nie nastąpi, ponieważ nie będzie odwagi do jego przeprowadzenia wobec nas, bo zakończy się on klęską napastnika. W związku z powyższym musimy zmobilizować się i dokonać takich zakupów infrastruktury i takiego podwyższenia poziomu gotowości do obrony, aby to bezpieczeństwo nam wobec wzrastającego rosyjskiego imperializmu zapewnić. Stąd uważam, że tak jak to było w okresie zimnej wojny, kiedy szalał imperializm sowiecki, kiedy Rosja sowiecka groziła wojną, zbroiła się za żelazną kurtyną, tak jak wtedy państwa NATO wydawały 3% na obronność i do wojny nie doszło, tak uważam, że powinno być również i teraz, ponieważ rosyjski imperializm ponownie pokazuje swoją najgroźniejszą twarz. Przekonuję do tego dzisiaj naszych sojuszników. Rozmawiałem przed chwilą o tym z panem prezydentem Gitanasem Nausedą. Mam nadzieję, że będzie to temat, o którym będziemy dyskutowali na zbliżającym się szczycie NATO w Waszyngtonie. Gerbėmieji, dar kovą lankydamasis Vašingtone prezidentui Bidenui ir abiejų kongreso rūmų, abiejų atstovų rūmų nariams pristačiau pasiūlymą, kad NATO keltų NATO šalys keltų procentą skiriamą šalių gynybai bent iki 3% bendrojo vidaus produkto. Kanadoje irgi tą patį pasiūlymą pateikiau, kad proporcingai būtų didinamas procentas skiriamas gynybai. Tendencijos jau yra, kaip žinia, Lietuva jau skiria beveik 3%, tačiau kitos šalys tikrai dar nėra, kai kurios šalys NATO nėra pasiekę netgi 2%, o tai yra tikrai esminis momentas, nes Rusijos imperialistinės politikos akivaizdoje, kuomet Rusija akivaizdžiai ginkluojasi, stiprina ginklavimosi pramonę, tai yra išties būtina. Turime imtis atgrasimo politikos ne tam, kad kariautume, o tam, kad netektų kovoti. Rusija jau įsitikino NATO technikos, NATO šiuolaikinės ginkluotės gale, turėjo progą įsitikinti ir jeigu mes turėsime pakankamą infrastruktūrą, pakankamai technikos, pakankamai karių, tuomet labai gali būti, kad nebus ir puolimo, nes priešas tiesiog supras, kad neturi šansų. Turime mobilizuotis, turime taip, kaip kažkada buvo per šaltąjį karą, kuomet vakarų šalys skirdavo 3% šalies bendrojo vidaus produkto šalies gynybai, turime to siekti ir dabar. Ir tikiuosi, kad apie tai turėsiu galimybę dar kartą savo poziciją išsakyti ir būsimame NATO viršūnių susitikime Waszyngtonie. Panie prezydencie, jeszcze raz dziękuję za zaproszenie, dziękuję za znakomite przygotowanie ćwiczenia, dziękuję zarówno panu, jak i wszystkim osobom, które były od strony litewskiej za to ćwiczenie odpowiedzialne. Dziękuję wszystkim panom generałom, dziękuję wszystkim państwu oficerom i żołnierzom. Cieszę się z tego bardzo ważnego naszego dzisiejszego spotkania i cieszę się z tego, że widać
zacieśniającą się współpracę po pierwsze polsko-litewską, po drugie naszą w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, także z naszymi sojusznikami. To szczególnie ważne w dzisiejszych trudnych czasach, kiedy ta gotowość jest nam niezbędna do tego, byśmy mogli zapewnić bezpieczeństwo naszym państwom i obywatelom. Dziękuję. Gerbiamas prezidente, gerbėmieji, dar kartą labai nuoširdžiai dėkoju už šias surinktas pratybas, dėkoju visiems dalyvavusiems Lietuvos pusėje ir vadovams, ir karinės vadovams, ir kariams, ir visiems, kurie už viską buvo atsakingi, už puikiai parengtas ir įvykdytas pratybas. Labai džiaugiuosi, kad tuo puikiu bendradarbiavimu ir vis tamprėjančiu bendradarbiavimu ne tik tai Lietuvos ir Lenkijos institucijų atitinkamų, bet ir NATO šalių, mūsų sąjungininkų šalių, nes tik taip galėsime užtikrinti tą bendrą mūsų saugumą. Dar kartą dėkoju. Dziękujemy. Dabar turime laiko porai klausimų. Pirmas klausimas portalui 15 min LT, prašom. Labą dieną, Dominyka Bukšaitytė. Mano klausimas abiem prezidentam. Dar prieš metus politiko sakė, kad Suvalkų koridorius yra viena pavojingiausių vietų Žemėje. Kas pasikeitė per tuos metus ir ar vis dar pavojingiausia vieta Žemėje? Ačiū. Na, aš nesimčiau. Pytanie, przepraszam. Pytanie do państwa. Kad iš tikrųjų Suvalkų koridorius yra viena pavojingiausių vietų Žemėje. Tačiau strategiškai, geografiškai tai yra vieta, į kurią turime kreipti padidinti dėmesį. Ir Suvalkų koridoriaus aspektas, veiksnys yra įtrauktas ir į NATO regioninius planus. Ir visi puikiai suprantame, kad šita sąsmauka, kuri yra tarp šiuo atveju Baltarusijos, vienos iš nedraugiškų šalių, ir Rusijos federacijos anklavo Kaliningrado srityje, iš tikrųjų strategiškai gali suponuoti mėginimą prasiveržti ir tuo pačiu atkirsti besiginančias NATO pajėgas čia Baltijos šalyse nuo likusios NATO teritorijos. Tačiau mūsų bendros pratybos, mūsų dėmesys Suvalkų koridoriui kaip tik ir yra pastangos, kad ši vietovė arba šis žemės ruožas taptų kiek galima saugesniu. Ir iš nesaugaus aspekto jisai taptų saugumo aspektu. Ir aš manau, kad šiandien tikrai turėjome puikią progą įsitikinti, kad tas saveikumas arba koordinavimas veiksmų tarp skirtingų NATO sąjungininkų, jis ne tik tai yra, bet jis yra tikrai kokybiškas. Geriausias būdas įsitikinti, kaip veikia teorinės schemos arba teoriniai planai, yra patikrinti tai praktikoje. Ir aš nebejoju, gerbiamas prezidente, kad mes ir ateityje turėsime tokių pratybų, kurios bus skirtos vis naujiems aspektams. Bet vėlgi viso to prasmė yra ne siekis kariauti, o atvirkščiai sudaryti tą atgrasimo sieną, pastatyti ją, apie kurią minėjo gerbiamas prezidentas, kad mūsų nedraugams nekiltų nė menkiausios pagundos testuoti mūsų gebėjimo gintis, mūsų kolektyvinės gynybos skėčio. Ir manau, kad tada tiesiog visi galėsime gyventi taikiai, kurti savo gerovę. Visa tai ir yra mūsų priorytetas. Pytanie portalu 15 min do obu prezydentów. Ponad rok temu wydawnictwo Politico określiło Przesmyk Suwalski mianem najniebezpieczniejszego miejsca na Ziemi. Czy tak nadal jest? Pan prezydent Gitanas Nausėda odpowiada, że Przesmyk Suwalski może wydawać się takim niebezpiecznym miejscem na mapach, ponieważ jest miejscem pomiędzy dwoma krajami, które stanowią zagrożenie, czyli Białorusią i obwodem królewieckim, rosyjskim obwodem królewieckim. Więc te mapy mogą wskazywać na takie zagrożenie. Takie zagrożenie też obejmują plany obrony regionalnej NATO. I też takie zagrożenie wskazują te dzisiejsze ćwiczenia, które też pokazują, w jaki sposób poprzez współdziałanie jesteśmy gotowi stawić czoła takim wyzwaniom i zrobić
tak aby to miejsce nie było zagrożone, tylko stałoby się bardziej bezpieczne. I myślę, panie prezydencie, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, że to jest dopiero początek pięknej współpracy. Będą kolejne ćwiczenia, podczas których będą opracowywane i zostaną przećwiczone kolejne aspekty obronne. Proszę Państwa, odpowiadając na to pytanie, ja wątpię w to, żeby można było powiedzieć dzisiaj, że Przesmyk Suwalski jest najniebezpieczniejszym miejscem na ziemi, bo wydaje mi się, że zdecydowanie bardziej niebezpieczne miejsca są dzisiaj na Ukrainie i zdecydowanie bardziej niebezpieczne miejsca są dzisiaj na Bliskim Wschodzie, choćby w strefie Gazy. Więc nie jest na pewno najniebezpieczniejszym miejscem na ziemi, natomiast z całą pewnością jest miejscem, w którym występuje potencjalne zagrożenie. I dlatego właśnie odbywa się to ćwiczenie i dlatego właśnie zostało ono przygotowane, ponieważ bardzo ważną kwestią jest to, aby każdy potencjalny napastnik widział, że nasi żołnierze, nasi, mówię w sensie polscy, litewscy, ale również nasi w znaczeniu żołnierze Sojuszu Północnoatlantyckiego, są gotowi w każdej chwili sprawnie stanąć do obrony terytorium Sojuszu zgodnie z treścią artykułu 5 Traktatu Północnoatlantyckiego. I to jest dzisiaj kwestia najważniejsza. Chcę podkreślić, że ta gotowość, jak Państwo widzicie, jest. Natomiast bardzo ważne jest to, żebyśmy umacniali możliwości bojowe naszych wojsk, zarówno my tutaj, czyli Polska i Litwa, jak również nasi sojusznicy, po to, by tą gotowość do działania w różnych miejscach, gdzie będzie taka potrzeba, do obrony terytorium NATO w szczególności, żeby ona była i żebyśmy byli w stanie w każdej chwili ją zachować. Gerbėmieji, tai atsakydamas norėčiau pasakyti, kad aš labai abejoju, kad tai yra pavojingiausia vieta galbūt visoje žemėje. Tikrai pavojingiausios vietos yra Ukraina, tikrai pavojingesnės, arba artimieji rytai, pavyzdžiui, Gazos regionas. Bet žinoma, potenciali grėsmė išties yra, būtent todėl ir buvo parengtos ir vyko šios pratybos. Labai svarbu, kad potencialus užpuolikas matytų mūsų pasirengimą, matytų, kad mes esame pasirengę, kad turime pajėgumų, turime sutarimą, turime valią ir kad pagal 5 NATO sutarties straipsnį išties bet kuriai šaliai iškilus tikrai grėsmiai sąjungininkai būtų ir kad jie matytų, kad sąjungininkai yra pasirengę ginti tas šalis. Todėl yra labai svarbu stiprinti kovinius gebėjimus ir būtent, kaip ir minėjau, ginti kiekvieną NATO šalį, jeigu to prireiktų. Dėkojame ir dar vienas klausimas. Defense24.pl. Również pytanie do obu panów prezydentów. Czy rozmawiali panowie o możliwości rozszerzenia programu Nuclear Sharing i jakie panów zdaniem ewentualna decyzja w tej sprawie miałaby znaczenie dla Polski, Litwy, krajów bałtyckich i szerzej wschodniej flanki? Klausimas buvo taip pat abiems prezidentams, ar buvo kalbėta apie Nuclear Sharing programą ir kokią reikšmę ši programa abiems šalims, tiek Lenkijai, tiek Lietuvai ir apskritai taip pat Baltijos šalims turėtų. Tak, rozmawialiśmy na ten temat. Proszę Państwa, w związku z tym, że ten temat pojawił się ostatnio, tak jak powiedziałem już kilkakrotnie, to nie jest temat nowy. To jest temat, który jest podnoszony przeze mnie i generalnie przez Polskę od dobrych kilku lat na spotkaniach w głównej mierze z naszymi największymi sojusznikami. Mówię największymi, oczywiście mam na myśli Stany Zjednoczone i innych naszych sojuszników, którzy dysponują bronią nuklearną. Temat ten w związku z tym, mogę powiedzieć, z mojego punktu widzenia jest tematem w grze. Powtarzam jeszcze raz, od wielu lat. Przy czym uważam, że jest on coraz bardziej aktualny. To nie bez przyczyny. Otóż chodzi o postawę i o to, co robi Rosja. Wiecie Państwo znakomicie o tym, że Rosja od lat relokuje swoją broń i umacnia militarnie okręg królewiecki. Nie jest to dla nikogo tajemnicą. Między innymi są tam relokowane na przestrzeni, powtarzam, lat rakiety Iskander. Prawdopodobnie jest tam rosyjska broń nuklearna w związku z powyższym.
To Rosja łamie tak naprawdę ustalenia porozumień międzynarodowych w zakresie rozprzestrzeniania broni nuklearnej. To Rosja dzisiaj relokuje swoją broń nuklearną na Białoruś. W związku z powyższym ja nie mam wątpliwości, że jest konieczna reakcja ze strony państw NATO. Po prostu jest potrzebna adekwatna odpowiedź. W związku z powyższym uważam, że cały obszar Sojuszu Północnoatlantyckiego powinien być szczelnie chroniony bronią nuklearną i w związku z powyższym uważam, że program Nuclear Sharing powinien zostać rozszerzony także na państwa wschodniej flanki NATO i jako przedstawiciel jednego z tych krajów podnoszę w związku z tym ten temat, jednocześnie zapewniając o gotowości do udziału w tym programie Nuclear Sharing, ale powtarzam, jako odpowiedź na działania, które Rosja prowadzi od dawna, łamiąc w tym zakresie porozumienia międzynarodowe i stwarzając zagrożenie dla państw wolnego świata. Oczywistą dla mnie sprawą jest to, że to zachowanie Rosji wymaga odpowiedzi i w związku z tym proszę spojrzeć na to, że argumenty ze strony rosyjskiej o tym, że właśnie rozszerzenie programu Nuclear Sharing ma stworzyć zagrożenie, jest po prostu bałamutna rosyjska propaganda, jak zwykle rosyjska dezinformacja. To Rosja od dawna łamie porozumienia międzynarodowe w tym zakresie. To Rosja dokonuje relokacji swojej broni nuklearnej, a my tylko odpowiadamy na agresywne działania rosyjskie. Gerbėmieji, taip, ši tema buvo paliesta dabar susitikimo metu ir tai jau nėra nauja tema. Aš jau keleris metus ir Lenkija apskritai keleris metus bendraudami su didžiaisiais sąjungininkais, turiuomenyje JAV ir kitas didžiąsias valstybės, branduolinės valstybės, šią temą keliu ir ši tema, jeigu galima taip pasakyti, yra ant stalo, yra aktuali šiuo metu, bet jinai aktuali yra dėl to, ką daro Rusija. Kaip žinia, Rusija relokuoja branduolinį ginklą, Rusija Karaliaučiaus srityje keletą metų stebime, kad vykdo stiprina ginklavimąsi ir ne tik tai Karaliaučiaus srityje, bet taip pat ir Baltarusijoje relokuotas mūsų žiniomis galėjo būti branduolinis ginklas. Taigi tai Rusija laužo tarptautinius susitarimus, tarptautinės sutartis dėl branduolinio ginklo ir mūsų šitas programa, ką besakytų Rusija, kad ši programa kelia grėsmę jiems, tai yra atvirkščiai, tai yra propaganda iš jų pusės, kadangi tai yra adekvatus, toks, koks turėtų būti atsakas, kadangi visa NATO teritorija mūsų supratimu ir įsitikinimu privalo būti ginama atitinkamai, adekvačiai, todėl į rytinį NATO flangą labai logiška, kad būtų relokuotas, perkeltas branduolinė sistema ir mes kaip viena iš šių šalių esame deklaravę savo pasirengimą priimti šį ginklą ir bet kokie Rusijos argumentai mūsų galva čia yra nieko verti, nes, kaip minėjau, būtent jie yra tie, kurie pažeidžia tarptautinius susitarimus, o mes tiesiog adekvačiai į tai reaguojame. Iš tikrųjų, mane šiek tiek nustebino, kad į šį Lenkijos Respublikos prezidento pareiškimą buvo sureaguota kaip į kažką pasakyta naujo. Aš puikiai pažįstu Andžejų ir žinau, kad jis šį klausimą kelia jau keletą metų. Pastaruoju metu įvyko tikrai dalykų, kurie mūsų kaiminystėje didina karinės galios buvimą ir konkrečiai taktinių branduolinių ginklų. Dislokavimas dėja šiandien yra realybė tiek Kaliningrado srityje, tiek ir mūsų žiniomis Baltarusijos teritorijoje. Todėl branduolinio ginklų dislokavimo idėja yra ne karo kurstymas, ne grėsmės Rusijai kėlimas, bet tai yra vėlgi tas pats atgrasimo sistemos elementas, kuris turėtų suvaidinti tikrai nemenką atgrasimo veiksnį ir jėgą. Dar vienas aspektas, kuris man atrodo svarbus. Mes nuolat kalbame apie tai, kad didieji sąjungininkai, pirmiausia Jungtinės Amerikos valstijos, turi išlaikyti dėmesį mūsų regionui ir ypatingai imtis tos lyderystės, kuri yra natūrali didžiausiam NATO sąjungininkui.
Taip kad branduolinių ginklų dislokavimo idėja ir šia prasme atliepia lūkesčius Europos saugumo. Štai kodėl mes ne tik tai kalbėjome apie šį aspektą, bet ir pasidalinome mintimis dėl galimų šito aspekto implikacijų arba padarinių. Bet kuriuo atveju Rusijos propagandos malūnas sukasi ir natūralu, kad tokiais atvejais visada pasigirsta grasinimai iš jų pusės. Bet grasinimai matyt tik tai ir rodo, kad ši idėja tikrai yra reikšmingas atgrasimo veiksnys ir natūraliai nerwina Kremliaus polityków. Rzeczywiście byłem zaskoczony reakcją na ostatnie oświadczenia pana prezydenta Andrzeja Dudy, bo znamy się już od wielu lat i wiem, że kwestię broni jądrowej porusza już od dawna. I rzeczywiście w obecnym kontekście sytuacji geopolitycznej rozmieszczania ładunków jądrowych bądź na Białorusi, czy też potencjalnym ich rozmieszczeniu w obwodzie królewieckim, reakcja na to poprzez przesunięcie arsenalu jądrowego ku wschodniej flance NATO jest całkowicie zrozumiała. Nie jako czyn agresywny, tylko jako element właśnie elementu odstraszania. Uważam, że propaganda rosyjska wykorzysta każdą możliwość, żeby działać na własną korzyść, czyli poszerzania swojej propagandy, szerzenia propagandy, ale rzeczywiście ten aspekt, czyli uwaga wielkich sojuszników w NATO, uwaga na tę część Europy przekłada się na interesy bezpieczeństwa całej Europy. Dėkojame, spaudos konferencija baigta. Dziękujemy.